Salam serakup semua. Begulai baru aku Marzela Sigai ba Berita Iban TVS pukul 7 malam kena ke 28 hari bulan 1 2021. Kita terus ngagai isi berita. Opis Pengintu Pengelantang Raban Bansa Sarawak JKM deka seruran sedia meri servis ti patut ungkup raban ke nadai palan pengentap pendiau di nengeri tu. Menteri Pengintu Pengelantang Komuniti, Orang Indu Ruang Bilik enggau Pemansang Anak Mit, KWKPK Datuk Seri Fatimah Abdullah madahka, raban tu endang patut diberi perati enggau nerima bantu ngambika ulih ngelempungka tating pengidup sida. KWKPK begulai enggau kaban strategik udah berengkah bejalaika operasyen matau dikena ngelala bagi komuniti ti nadai palan pengentap pendiau ngambi ulih diselamatka ba ngelingi mengeri Kuching. Tuju tu mega dikena mutaka penanggul raban tu ti majak nyadi di Sarawak, lebih agi lebuh menua agi betapi enggau pengelekai Covid 19. Operasyen tu bebida ari ke udah dipejalaika JKMS sebedau tu. Ba operasyen sebedau tu, raban nadai palan pengentap pendiau diselamat lalu dibai ngagai palan ti udah disediaka iya nya Anjung Singgah, Kuching. Dalam operasyen maya Hari Tiga, semina mungkur pengawa matau, meri pemakai enggau nyediaka beg tinduk ngagai sida. Tu berindik mayuh riput ari komuniti sentang pekara nya. Bisi empat zon udah ditemu ti mungkur 13 palan raban orang nadai palan pengentap pendiau di Kuching. Entara nya baka India Street, Tebing Sungai Kuching enggau Padungan, Pending, Bintawa, Demak, Tabuan, Kenyalang Pak, Stampin, Batu Tiga, Batu Kawa, Batu Tujuh enggau Batu Sepuluh. Klinik Perubat Pesakit Luar di Klinik Pakar Sepital Sarikai ditutup pengelama 3 bulan berengkah 25 Januari. Pemutus tu dikena meri awak ngagai palan kuarantin enggau berubat COVID-19 risiko mit PKRC ti ditumbuhka ba sepital nya. Pemesai Kaul Mensia Mayuh Sepital Sarikai, Atirah Abdullah madahka PKRC nya ditumbuh dikena ngengkah enggau meri awak merubat pesakit COVID-19 tika satu enggau dua. Ari bulan klinik perubat pesakit luar dibuka baru deka dipadahka ila. Nangkan ke nya, iya madahka klinik pakar sakit puan, nembiak min, ortopedik, neuro, ngelik, mata, farmasi enggau mamal agi beoperasyen baka selama. Sarawak sehari tu ngerikutka siti kes pemati enggau bisi 171 kes positif baru COVID-19. Di Sibu bisi 77 kes, Miri 43 kes, Dalat 12 kes, Bintulu 12 kes, Kuching 10 kes, Betong 2 kes, Kapit enggau Lundu bela ngerikutka siti kes. Tu nyadika penyampau semua kes positif COVID-19 di Sarawak nambah ngagai 345 kes. Komiti Mutaka Penusah Ngenyit Negeri Sarawak, JPBNS, madahka, kes pemati iya nya kes ke 2047 siku indu peranak Sarawak ke diperubat ba Sepital Sibu. Kes tu bisi penyakit darah tinggi enggau dementia. Nangkan ke nya, Pelilih Lundu udah betukar status ari status gadung ngagai status kuning pengudah ngerikodka siti kes berampit di pelilih tu. Sehari tu mega bisi 100 kes udah gerai sereta dikemendarka pansut ari sepital. Tu nyadika penyampau semua kes udah gerai nambah ngagai 2,201 iku tauka 55.79% di Sarawak. Nadai isu enda chukup bekal barang pemakai ti diguna ninting hari di Kapit. Tu nyengkaum minyak sumai paket enggau minyak sumai butul ba kandang menua Kapit kenyau perintah bejalaika atur nagang pemindah belebas PKPB berengkah ari 18 Januari ti udah. Ketuai Pemesai Penerit Kuasa Opis Menteri Dagang Dalam Menua enggau Pekara Bebelika Barang, KPDNHEP Pampang Kapit, Al-Redzamani Abdul Razak madahka, dikena nagang begau bebelika barang, bisi sekeda pedagang natak penyampau minyak sumai paket besubsidi ti tau dijual ngagai mensia mayuh. Ku iya madah ulah bansa nya nyadi berindik ari gerah ti dipansutka maya 19 Januari nyin tadi ti nyekat meli minyak sumai paket maksimum semina tiga paket aja ungkup siku pemeli. Ku iya madah, raban Opis Penerit Atur KPDNHEP deka ngaul terus 10 peruncit ke dipilih lalu dichiri nyadi Dedicated District Retailer DDR ngelingi kandang bagi menua Kapit nyengkaum Pelilih Song enggau Belaga enti nyema bisi penanggul ba sukut bekal barang ari pemekal enggau pemurung di Sibu. Pedagang di Kapit semina bepanggai ngagai bekal ari Sibu ketegal Kapit nadai serikat mungkus minyak sumai enggau pemurung barang pemakai. Nangkan ke nya nengah pengawa matau, diperati rega barang agi ba tikas ke patut lalu enda ngelui ari rega ti ditetapka perintah lebih agi ba sekeda point of sale ti disengkaum dalam program nyemelaka rega barang pemakai. Naka ke diatu KPDNHEP Kapit nadai nerima sebarang ripot sentang kurang barang pemakai, rega barang niki enggau begau bebelika barang kenyau ari 1 Januari ti udah. Berebak enggau nya, pedagang dilalau ngambika enda beambil ulih nikika rega barang sepemanjai timpuh PKPB sereta nitihka atur pengawa dagang ke udah ditetapka. Betemu baru. Pengatur Sepital Miri mutuska enda ngemendarka temuai ngabas ke wad sepital nya lalu tu deka diteritka kena 27 Januari. Pemutus tu dipansutka nengah siti penerang ti dipansutka pengurus Sepital Miri berindik ari kes COVID-19 ti majak nambah. Nitihka penerang, semina siku pengibun aja dikemendarka enggau siku pesakit. Tetiap iku pengibun ti dikemendarka dipinta ngasika atur ti udah ditetapka. Sepital Miri iya nya sepital hibrid ti ngembuan tanggungpengawa mutarka kes positif COVID-19 kelimpah ti bejalaika servis perubat bagi kes klinik biasa dalam timpuh ke sama. Bungkur akses telekomunikasyen ti besai manggai 98% deka bisi di sitak Parlimen Puncak Borneo enda lama agi. Sapit Menteri Ladang enggau Komoditi Willie Mongin madahka bisi 75 menara telekomunikasyen udah beoperasyen lalu ke bukai udah bulih pemendar ungkup tambah 27 agi menara telekomunikasyen 4G ba baruh pelin bungkur digital menua jendela. Willie ke mega Kaban Parlimen Puncak Borneo madah, kelimpah ari nya bisi 16 menara komunikasyen tambah ari Lembaga Multimedia Sarawak, SMA, ke diatu benung dipejalaika. Nangkan ke nya, Willie madahka peranak Kampung Bunuk ba Jalai Puncak Borneo enggau kandang dua kilometer ari nya diatu udah disikap enggau akses bungkur internet 4G. Iya mega deka naka ulih ngiga chara mantu ngangkatka tikas pengidup rayat ngambika bisi bungkur internet ti manah ba kandang endur nya. Perengka raban Soldadu Malaysia ATM diatu ba tikas penyikap ngemuaska ati pia ku Panglima ATM Jen Tan Sri Affendi Buang. Perkara tu ulih dipeda nengah penyereta raban ATM enggau ngena perengka nya dikena bejalaika pengawa baka matau, meresa, ngumpul penerang enggau sukung tanggung pengawa ke bukai. Iya mansutka jaku nya ba jaku pesan khas beserimbai enggau Taun Baru 2021 ba laman Facebook ATM maya Hari Tiga. Iya mega madah penumbuh begian siber enggau elektromagnetik ATM ba taun nyin tadi deka disikap enggau pengulih dominan perang siber enggau elektromagnetik menua. Nya mega deka ditekapka ngambi ATM ulih nagang sebarang sergah siber laban kitai dalam dunya Revolusyen Industri 4.0, IR.0, ti bepanggai ngagai pemujur operasyen dalam siber. Ubah pemansang teknologi kelai raban ATM landik dalam teknologi. Nangkan ke nya, ATM mega dilalau ngenegapka op benteng dikena nagang peranak menua luar tama nadai pemendar ke menua tu ti beresiko mai pengelekai penyakit COVID-19. Ukai semina igi penyakit COVID-19, penyakit rabies mega ngirauka mensia mayuh laban ubat ke tau nyumanka penyakit nya bedau bisi ditemu. Ku Chairman Kaunsil Mengeri Padawan MPP Lo Ke Chiang madah, penyampau kumulatif kes kena ketup ukui di Kuching ba taun 2020 iya nya 16,279 kes. Beduduk enggau nya, iya ngelalau peranak ngambika nganjung jelu inang sida nerima tuchuk vaksin. Tu ketegal 86% kes kena ketup ukui iya nya ari ukui ke diinang mensia mayuh. Pekara nya chukup dikemeratka laban semina siku pesakit kena rampit rabies ulih idup enggau 99% pesakit ke dirampit rabies mati. Nangkan ke nya, iya madahka, sentang kandang endur ke ngerikodka kes rabies positif baka Kampung Punau, Kampung Kuop, Kampung Bumbok, Kampung Semeba, Kampung Sebetung, Jalan Datuk Stephen Yong sereta Kuching City Mall. Nya aja lansa berita Iban ari aku Marzela Sigai. Madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.